Tere tulemast Võru adventkogudusse või palvelasse. Me nimetame pikemalt 7. päeva adventist Võru kogudus. Kogudust rajati juba aastast 1919. Nii et järgmisel aastal tähistakse 105 aastat juubel. Hoones, kus me praegu oleme või palvelas, aastalt 2012 osteti see maja ja kogudus kogunes Jüri tänaval 53. Seal oli küllaltki vana maja, juba amortiseeritud ja ei olnud võimalik seda uuesti korda teha nii, et kõik koguduse liikmed tunneksid ennast hästi. Ja 2 aastat toimus remont selles majas ja nüüd see maja on väga kaunis, kaasaegne. Siin on olemas ka multimeedia võimalus, et saab projektoriga näidata slaidid. Nii et see on küllaltki mugav. Koguduse liikmed laulavad vaadates ekraanile need laulud, mida just seina peale näidatakse. Enne seda, kui me ostsime seda maja, kogudus palvetas terve aasta ja otsis võimalusi, kus kohas veel on võimalik saada selline koht või hoone, kus rajada korraliku sellist kogudust ja teenistust ja tööd. Ja juhtus nii, et aastal 2012 pandi müüki seda maja, mis kus me praegu oleme, Linda 1A. Ja me tuli välja, et ainukene ostja oligi meie kogudus. Ja niimoodi see maja sai ostetud, korda tehtud ja nüüd me oleme siin. Siin on väga huvitav saal, nagu selline areena või teatrimoodi istmed. Ja kui ma kõnelen siin puldist, siis saamuti on, peab harjuma esialgu, et sa vaatad natukene üles poole, vaatad inimeste poole ja inimesed vaatavad sinu poole niimoodi ülevalt alla. Kogudusel on erinevad harud või teenistused. Õues on sellised garaasiboksid, kus jagatakse riided. Nimetame seda tabiita tööd. Samuti hiljuti algas raamatuklubi, kus koguduse liikmed tutvustavad erinevad raamatud, koos arutavad, istuvad ja suhtlevad. Väga tugev juba aastaid on olnud rajalite töö ja askeldajate töö või klubid. Ja samuti erinevad osadusgruppid, palve, piibli uurimise gruppid. Ja neid oli eriliselt vaja siis, kui, nagu me teame, koroonapandeemia tabas terved maailmaga Eestid. Töötan siin selles koguduses aastas 2019, siis kui ma lõpetasin unionis tööd ja tulin siis Lõuna-Eestisse tagasi. Nii et see on väga armas kogudus, väga meeldiv siin töötada ja kõik need 4 aastat olid suurepärased. 2014. aastal, kui seda avati, siis 8. jaanuaril toimus esimene Jumala teenistus ja mul oli au siin osaleda, siis ma olin paresti just üle viidud Balti Unioni esimeheks. Ja see oli jällegi tore kohtumine koguduse liikmetega ja teenistuse läbiviimine. Kogudusel on selline missioon, visioon ja mõned põhiväärtused, et kogudus soovib elada selle järgi. Missiooniks on olla Jeesuse ootel ja see on arusaadav, et meie koguduses on väga oluline juba nimes kodeeritud see nimetus 7. päeva adventistid. Ehk advent nime, ongi see, et ootamine, et me ootame Kristuse teist tulekut. Visioon kogudusel on lihtne, aga väga ilus. Et soovime olla ühise piibeliku tunnetusega kogudus, kes on avatud nii kohalikule kogukonnale,
kui ka kaugematelt tulijatele. Ning kus inimesed järgivad igapäevaselt neile Jumala poolt antud kutsumust. Ja põhiväärtused on piibli põhinev usk, püsiv teenimisvalmidus ja ühtsus mitme kesisuses. Väga lihtne ja jutlustes, kui ma kõnelen siin, siis ma kasutan seda võimalust meenutada koguduse liikmetele, kui olulised need väärtused, missioon ja visioon on. Nii et tere tulemast kõigele, kes sõidavad siit läbi või külastavad Võru linna, et igal laupäeval toimuvad siin Jumala teenistused. Kell 10 on selline sügaveti piibli uurimine ja kell 11.15 on Jumala teenistust.